Sané mangkin malih iduh masesangi. Sapasira. Déwa Ratu Agung, rasa tan ja reredan, tan ja surud-surud sangkaning mabuat punika sané makawinan. Inggihan Ni Widyadari setata masesangi sira menawi sané ngamolihang, sira sané ngeniang. Kayun ngwaliang. Pét pradé semeton jero sané nglintang rauh mriki polih raris ngeniang samalih kayun punika ngwaliang. Nyadia dados rabin jeroné. Boya ja titiang ngawi-ngawi, boya ja rekayasa, sangkaning nyekala titiang misadia pét pradé jero wénten sané ngeniang, titiang misadia jagi ngaturang ayah pinaka pendamping jero sané ngamolihang. Napiké manusa iku Pang gumanti jero sumeken tatas pedas. Sira ja sané ngeniang, sira ja sané ngamolihang, napiké mapuruya-puyan manusa sané ngeniang inggihan busana yata panganggén titiang. Napiké Betara jati. Punika naler pét pradé suéca kawiné sané ngeniang, sané ngamolihang makadi panganggén titiang mapragayan Betara. Titiang nyadia dados panjak. Namapan linggih sesuunan Ida Betara sané menawi ngeniang inggihan busanan titiang. Misadia, misadia nyén titiang ngaturang ayah, mamanjak kapining Paduka Betara. Punika sesangin ipun. Kadi punika titiang purun masubaya yata masesangi yéning sampun kapolihang utawi kakeniang inggihan busanan titiang. Radén Mantri Jaya Yata Sesangin Widyadariné punika, tan pajemuga digelis raris Radén Mantri Jajar Pikatan punika rauh. Inggih jero anak istri. Manut kapining renteh tel pangandikan Radén Mantri Jajar Pikatan, purun titiang ngojah, to déwa, déwa Sang Rumaga Pawistri niangan jero. Titiang ngambil wastran jeroné. Di tepengané buka jani, do nyén jero lakar bingung paling mangenehang, sing jah dolén tiang ané mula makatang, tiang ané mula ngeniang yan busanan jero, jero Sang Rumaga Istri. Aduh, Déwa, sampunang manglo janji. Mangda satia. Nah, kéné nyén jero, jero Sang Rumaga Istri ané cundukang titiang dini ada di tengahing alas, ané sanget lakar idih tiang, do nyén jero lakar ngelong janji, do nyén satia kapining ané madan semaya. Ring sang sampun sadia. Paluir ané raosang jero makejang suba sida tampénin tiang, sakéwala di tepengané buka jani apa ané raosang jero, pang saja-saja nyén, pang jati-jati, do linyok kapining ané madan subaya. Ngawaliang klambin jeroné. Yéning sampun manut kapining panampén jero, manut kapining daging subayan jero, teng ngudiang man nénten. Misadia tiang jagi pacang ngwaliang, misadia tiang jagi pacang nagingin manut kapining pabuat yata pisarat jero. Sumayan I Déwa wau. Nah buka raos tiang busan ané buat saratang tiang, akéngkén unteng isin keneh jeroné, subayan jero. Tekéto nyén ané mula buat saratang tiang, ingetang, ingetang jero. Pacang kayun dados rabi. ja satuan ja rebusan, nyén ja ané ngeniang, ané makatang yadwayastun marupa manusa bilih-bilih betara, misadia yén manusa lakar pinaka pendamping lakar dadi rabi. Beli wantah nyadia pisan. Mula satuan i déwa né ané buka kéné, subayan yata janjin i déwa né mula antiang beli. Misadia, misadia beli lakar ngwaliang, tur maning misadia beli lakar nampingin anggén beli somah nyén anaké buka i déwa adi. Yadin kabaos mamurub Ditepungan buka jani jeg mabeli, jeg anaké buka beli kapining ragané déwa, mapan beli suba nerima nampinan akéngkén janjin i déwa, yadiastun ké beli kasinanggeh mamaling, yadiastun ké beli kasinanggeh marikosa, kabatek sangkaning maketer tanah, saraté ané ngranayang adi. I déwa sat-sat nguripang makatamba. Yan dadi tenirgamayang beli padéwékan beli né nak sakit nyén adi. Yan kudang-kudang balian, yan kudang-kudang dokter paranormal, ané ngubadin anaké buka beli, sing sida nyén seger beli di tepengané buka jani, i déwa satmaka tamba ané ngubadin anaké buka beli, mawastu seger beli lamunan jani adi. Taman anak nandang sedih. Buina tamba yata ubad i déwa, ubad anak nandang kadukitan, anak nandang ané madan kasungsutan, kesedihan. Kasemaran rahat pisan. Rasa buduh paling, rasa kasmaran beli ngliput. Rikalaning beli nyingak nepukin buat kalistuayuan ragané déwané adi.